Ott, see suvi on sul hästi kirju olnud. Oled kui hunt Kriimsilm oma 9 ametiga. Küll on sinust saanud tennisist, siis oled veel igasugustest asjadest osa võtnud. Eile sai valmis sinu armupesa. Kas vastab tööle? See on pommuudis täna. Noh, kas nüüd armupesa, aga õnnepesa küll, ütleme nii. et tõesti, eile saime nii-öelda maja omanikeks ja tuleb hakata siis vastavate kohustustega tegelema, mis see majapidamine endaga kaasas nii-öelda. Mis tundega tegid Kajaneega oma uue kodu ukse lahti? Väga hea tundega. Noh, eks tegelikult see, kuidas öelda, see maja valmimine on olnud ju pikk protsess ja see ei ole nagu lihtsalt nii, et sa lähed ja astud kohe sisse, et tegelikult me saime seda kujundada ja oma soovidele kohandada tegelikult ikkagi viimase pool aastat kindlasti. Nii et ütleme, võib-olla see tee ja see juba uksest sisse käimine, see oli natukene saanud juba harjumuseks, et ütleme, võib-olla kui sa lähed valmis korterisse ja astud sisse ja järgmine päev lähed notarisse ja saad omanikuks, et võib-olla siis on seda vaud nagu rohkem, aga noh, kui sa oled selle kuidas nüüd öelda, selle sünni juures oli nagu pikemat aega, siis kuidagi see kodu oli juba ammu nagu, kuidas nüüd ikkagi nagu oma koduks saanud. Nii et võib-olla seda eile sellist väga suurt emotsiooni sellega ei kaasnenudki, kuna teatud juba viimased pool aastat sa pidasidki seda enda koduks tegelikult. Uus spordihooaeg on sul algamas. Kas käib juba selline tihe rasvade põletamine? Jaa, ei võistlused käib ja tõenäoliselt lähi 2 nädala jooksul toimub juba ka esimene kontrollstart. Aga hooaeg ise kujuneb tegelikult pikaks, et ta hakkab siin septembri keskelt pihta ja Masters vanuserühma maailmameistrivõistlused on veel detsembri kuskil keskpaik või algus, nii et tegelikult päris pikalt on vaja olla vormis, nüüd circa 3 kuud. Ja selles mõttes ettevalmistus on täis hoos ja kõik praegu sujub nagu plaanipäraselt. No meil mõlemil on siin ära rääkida Eesti rahvale üks uudis. Ja minu käest küsitakse päris tihti, et kus on Ott Kiivikas ja et kuidas su vend elab ja siis helistas mulle Kristiina Ojuland ja ütles, et pagan, miks sa mulle ei ole öelnud, et Ott on sinu vend. Et räägime selle loo lahti, et kuidas sa minu vennaks said? No eks see vennaks saamise lugu on, ma arvan, sa ajalises mõttes tead seda kindlasti ise pikemalt öelda. Ma nüüd aastat ei oska öelda, mis ajal sa töötasid teises väljaandes, kus sa teatud lugusid minuga tegid meediaväljaandes ja sealt see kuidagi see suhtlus ja sõprus nagu alguse sai. Ja huvitav ongi see, et vaatamata sellele, et me nüüd iga päev kokku ei puutu, aga teatud inimestega tekib sul mõnes mõttes nagu hingeline side ka väljaspool siis nii-öelda, mis seda intervjuud või seda vestlust siin jääb. Osadega see tekib, osadega enamusega seda ei ole tegelikult, et meie puhul on see aastate jooksul nagu tekkinud ja eks ta on sellisest vastastikusest lugupidamisest ja väärikusest see nii-öelda selline suhe nagu kasvanud ja kuidagi mööda minnes sina tõenäoliselt hakkasid mind ennem kutsuma oma vennaks ja siis kuidas ma siis veel kujunen, eks ma siis kutsun ju õeks ja siis enamus kommentaaride algus sa kirjutad on palju õnne vennas või soovin sulle head või ükskõik milline see soov on ja loomulikult sealt jääbki mulje paratamatult kõrvalseisele inimesele, et õe ja venna nagu suhe on. Ja ka vanuse mõttes see võib ka täiesti niimoodi olla, eks ole. Absoluutselt ja neid kordi on nii vähe olnud, mil ma ei ole saanud sulle lennujaama vastu tulla, et olgu öö või päev. Tead, mul hakkab kohe nagu kripeldama seest, et kui ma sulle ei saa vastu tulla. Ja ma pean tunnistama, et sa oled tõenäoliselt selline lennusjaama reporteri, selline kroonimata kuninganna, kui ma nüüd ütleksin selle. Et mitte keegi ei ole mul, mitte ükski teine ajakirjanik ei ole mul kunagi lennujaamas nii palju vastas käinud kui sina. Aitäh sulle selle eest. Aitäh sulle. Meie selle suve läbivaks teemaks ja just neljapäeviti on meelelahutus. Kuidas sina seda defineeriksid või mis asi on sinu jaoks meelelahutus? No meelelahutus on midagi kerget, ma arvan just, et kui me räägime meelelahutus ükskõik millises võtmes, inimene ei taha väga süveneda või viitsi süveneda, tegelikult on see õige, on see vale, on see tõsi või ei ole, see peab olema selline midagi kerget minu enda mingis kujutluses. Ja sellel võib olla mitmeid vorme, nii et ma arvan, et kui mina loen midagi meelelahutuslikku, siis on see midagi, millest ma otseselt nagu targemaks ei saa tegelikult. Ta ei pea olema, ütleme, mingis mõttes nagu harivat laadi uudis, artikkel või sõnum, aga ta on pigem midagi, mis justkui oleks nagu huvitav teada, et seal on minu arust sellele meelelahutusele nagu teatud mõttes uudisimu sisse nagu keeratud, et
seda ta ongi. Ja see uudishimu on mul siia laua peale ka pandud ja vaata näiteks seda pealkirja, et miks kardab Eesti naine topless päevitada. Mis sa arvad? Jah, ma võin ainult arvata, miks ta kardab. Seal on variant A, kas ta ei pea ennast piisavalt kenaks. Variant B, et siiski paljaste rindadega olemine oleks justkui selline kerglaslik nagu olek, mida paljud naised ei taha endale külge saada. Samas ütlen ausalt, viibides ise ju pidevalt sellise alaga seotuna, kus see, kuidas öelda, see paljad rinnad ei ole mingisugune tabu, vaid ütleme täiesti tänapäev, et ka võistlustel ju lava taga, ega siis tihti seal on ikka täitsa ükskõik, ütlen ausalt, naistel on neil need rinnahoidjad peal või ei ole. Et see ongi nagu lähenemise küsimus ja kusjuures seal ei olegi ju, esiteks need naised on ju ilusad, see tähendabki seda, et nad ei karda oma rindu varjata ja teisest küljest nagu tõenäoliselt ikkagi täna sellises vabameelses ühiskonnas on see, ma arvan, veel lühikeste aastate küsimus, kui see muutubki selliseks, et enam inimesed ei vaata sellele väga viltu nagu. Ott, ma väga tänan selle vabameelse intervjuu eest. Soovin sulle ilusaid hetki seal armupesas. Õnnepesas. Armupesa, eks igaüks räägib rikutuse tasemel, eks. Armupesakene. Teiseks on õnnepesa. Ja Eesti rahvas ootab jätkuvalt sinult suuri tegusid. Suured tänud kutsumast, aitäh sulle ja soovin sulle edu ükskõik millises võtmes sinu võttehooajad siin jätkuvad ja sügishooaeg ju tegelikult alles algab, nii et suured tänud kutsumast ja kõike head sulle, Kris. Kõik.